إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني، شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah. Kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 30. Yang bacaannya Faslun fid du'ai wal istighfari wal qur'ani wa sairil adzkari, yaitu wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seputar doa yang pertama, yang kedua seputar istighfar, yang ketiga membicarakan seputar Al-Quran, dan yang keempat membicarakan seputar zikir. Nah, jadi ini disuruh sudah kita baamaliyah pulang, ya kalo? Nah, ada amal-amalan, berarti ada gawian kita kena hari-hari nang perlu kita amalakan. Nomor satu, kemanjuran doa setelah azan dan iqamah. قال عليه الصلاة والسلام: يا علي، عليك بالدعاء بين الأذان والإقامة، فإنه لا يرد. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "Hai Ali, berdoalah antara azan dan iqamah." Nah, jadi kita dianjurakan banar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa di antara azan dan iqamah. Kenapa gerang? Karena sebabnya, jar Nabi, sesungguhnya doa di waktu itu tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi urang imbah tuntung azan, lalu kita sembahyang sunat. Nah, di situ kita berdoa tuh. Maka doa kita di situ tuh kada ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya manjur banar doanya di situ. Bagus diamalakan tuh. Makanya nang urang menyembahyangakan mayit tuh bagus jua, ya kalo. Umpama waktu juhur handak menyembahyangakan, nang bagusnya tuh antara azan dan iqamah. Karena doa antara azan dan iqamah itu, ujar Nabi, لا يرد, kada ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi di sini kena banyak lagi, insya Allah ulun padahakan doa-doa yang bagus waktunya, nang bagus keadaannya, amunnya sampat kena ya kalo. Nah, untuk kita berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini ulun handak menjelasakan dulu tentang doa. Ketika seorang hamba, kita santai aja lah membacanya ya kalo. Yang penting penjelasannya. Nah, nintu. Ketika seorang hamba itu paham bahwasanya Tuhannya bersifat qiyamuhu binafsih. Qiyamuhu binafsih itu, mun urang belajar tauhid, pahamnya. Arti qiyamuhu binafsih, yaitu Allah itu berdiri dengan sendirinya. Nang kaya apa ja Allah Ta'ala tu berdiri dengan sendirinya? Nang asalnya beduduk, lalu berdiri. Nah, itu salah banar itu pahamannya. Ya kah? Jadi, arti Allah Ta'ala itu berdiri dengan sendirinya, yaitu Allah itu tidak berhajat kepada orang lain. Tuhan kadada bahajat lawan urang lain. Sebaliknya, yang lain daripada Allah, seluruh alam semesta bahajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa terkecuali, siapa aja pasti bahajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita nih bahajat ya kalo, manusia, tumbuh-tumbuhan, binatang, langit, bumi, pokoknya seluruh alam semesta ini, sabarataan itu bahajat memerlukan Allah. Bahkan kita ini sedetik pun kada kawa berlepas untuk berhajat kepada Allah. Di mana ya kita ini nah, sedetik aja kada kawa lepas. Mun Tuhan kada menolongi, celaka kita. Di mana ya, Pak RT? Nah, bahinak ja sidin. Paham sidin tu. Seandainya Allah Ta'ala tu kada menolongi, bahinak. Habis dah. Game ya kalo. Nah, maka dari itu kita ini kada kawa lepas daripada berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka, ya kah, apabila si hamba tadi mantap keyakinannya bahwasanya inya tadi kada kawa berlepas daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka timbullah kesadaran di dirinya bahwa ia selalu memerlukan kepada Allah. Lalu timbul rajin tu berdoa. Iih. Timbul rajin berdoa. Karena kita ini kada kawa lepas pang, sedetik aja kada kawa lepas untuk berhajat kepada Allah. Contohnya tadi ja Pak RT bahinak. Amun Allah Ta'ala kada menolongi, game am sudah kita ya kalo. Game sudah ta. Nah. Maka dari itu, sepaling tinggi ibadah kepada Allah, sepaling tinggi nah, yaitu berdoa memohon kepada Allah. Itu paling tinggi ibadah sudah ta. Karena ujar Nabi, "Ad-du'a'u mukhul ibadah." Berdoa itu intisarinya ibadah. Intisari ibadah, mukhul ibadah. Jadi sepaling tinggi ibadah kepada Allah yaitu berdoa kepada Allah. Sebab apabila seorang hamba berdoa kepada Allah, di situlah letak kelemahan kita. Ya kah? Bahwasanya kita inilah lemah. Bahkan seandainya tuh kita kada berdoa, itu tuh urang nang sombong ngarannya. Ya kah? Maka kita ngini lamah. Kenapa kadada handak meminta-minta lawan Tuhan? Nah, ya kah? Jadi sepaling tingginya ibadah kepada Allah, inti sari ibadah itu yaitu doa kepada Allah. Sebab apabila seorang hamba itu berdoa kepada Allah, di situlah letak kelemahan seorang hamba tadi. Ya kah? Sebab kita lamah. Mudah-mudahan aja lah kita ini dibarasihakan oleh Allah Ta'ala hati tuh. Contoh misalnya saat minum obat, doa dulu. Doa dulu nang penting. Ada kita nih obatnya nang ditaguk dulu. Hati ini nah, Pak RT balapur lawan Tuhan dulu waktu minum obat tadi. Ya Allah, ni ulun minum obat nah. Biar di hati ha. Ni ulun minum obat, sembuhakan ulun berkat obat, berkat sebab obat ning ini. Ya kah? Sebab ulun yakin 100% pian pang nang menyembuhakan ini. Mana kita ingat kaya itulah. Kenapa yo? Memang hati kita ngini rigat. Seharusnya amun kita bujur-bujur hamba, doa bedahulu, obat tuh tadudi. Ada kita nih langsung managuk aja, apalagi obatnya tuh pina cocok lawan kita, bah. Kenapa rancak lupa aja kita nih? Yaitu rigat hati kita tadi. Karena kekotoran hati kita nih ini nah. Itu pang nang maulah lupa lawan kita. Jakanya beurut tuh, tukang urutnya lah saurat pulang. Imbah itu cocok kita, langsung aja menyurung tuh. Ya kalo? Padahal tuh kita tuh rigat banar hati tuh kaya itu tuh. Seakan-akan kurang adab lawan Tuhan. Seharusnya waktu belum handak menyurung tuh gin hati sudah berucap, "Ya Allah, ni ulun beurut nah, mudah-mudahan sebab beurut ini pian sembuhakan ulun." Seharusnya kaya itu adab kita tuh. Sebab apabila seorang hamba itu berdoa kepada Allah, di situlah letak kelemahan kita. Berarti kita nih hamba. Ada kita nih rancak langsung aja melihat tukang urutnya pina pas lawan kita, lalu aja menyurung. Ya kalo? Hati mana ingat, tapi kada apa-apa jua pang lah, cuma lupanya nang itu nah. Lupanya itu nang menurut ilmu tasawuf kurang adab kepada Allah. Mudah-mudahan lah kita ini diingatakan lah. Mudah-mudahan tah. Nya belapurnya itu nang penting ya kalo. Handak makan minum gin kadang kita ya kalo lupa. Lupa. Padahal tahu ya nang manganyangakan tu Allah ya kah? Makan minum itu sabab aja. Itu gin kita lupa, ya Allah, ulun handak makan, handak minum, nah mudahan kuat beribadah, kuat sembahyang. Ingat nang itu gin untung banar sudah. Tapi terkadang kita ini lupa pang lah. Nah, itu pang lupa kita ini nah. Handak bakandaraan, bagus jua to. Berdoa dulu. Makanya Nabi itu seberataan ada kalo melajari doa. Handak bakandaraan, handak naik kapal laut, handak makan, handak minum, ada berataan to. Handak masuk jamban ja ada doanya. Ya kah? Disuruh berdoa. Kenapa berdoa? Kita ni lamah. Kita ni lamah. Nah, itu pang nang mulai disuruh berdoa tuh. Nah, apalagi banyak ai lah handak bejualan, ya kalo? Handak membuka toko. Berdoa dulu. Berdoa urusan payu kada tuh gampang, penting doa dulu. Terkadang kita anu ja apa nih, barangku banyak, lengkap. Anu, langgananku banyak, mana ada kita berdoa. Han ada perigatnya hati kita lawan Tuhan nih nah. Seharusnya walaupun dagangan kita itu lengkap, walaupun sudah langganan kita itu banyak, tetap seharusnya di hati, ya Allah, mudahan pian payuakan dagangan hari ini. Mudah-mudahan beberkat dagangan hari ini, dagangan ulun hari ini. Seharusnya kaya itu. Seharusnya ya kalo adab kita tuh. Cuma kita ini nang ngaran sudah toko kita terkenal misalnya, anu, langganan banyak, barangnya lengkap, bah kada ingat lagi tuh. Bisa lupa kita tuh. Nah, di situlah kekotoran hati kita. Seakan-akan kita ini kuasa padahal lamah. Nah, padahal lah lamah. Handak memulai begawi, ya kalo, nah, macam-macam nih gawian, ada nang maojol, ada nang jadi tukang, handak macam-macam nang gawian tuh. Kada salahnya kita memulai gawian itu dengan berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudahan dilancarakan. Nah, kaya itu tuh. Ini sama ya membaca kitab nih pian. Ulun tuh rancak malam-malam tuh bilang handak kada kawa. Mun menurut asa kesehatan nih, cuma duduk satumat sebelum pembacaan tuh, kebiasaan di masjid tuh. Ya Allah, jar ulun, ulun ni rasanya asa kada sanggup bebacaan nih. Cuma tolongi pang ulun nah. Nang setengah jam ning ini nah tolongiakan ulun. Alhamdulillah kawa. Nah, ya kah, mudah-mudahan Allah menolongi kaya itu nah. Sekira adab kita itu ada kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu telah. Kemudian lagi, sepaling tinggi derajat, ya kah? Menurut ilmu tasawuf, sepaling tinggi derajat doa yaitu menjunjung perintah Allah. Itu menjunjung perintah Allah itu paling tinggi sudah. Ud'uni astajib lakum. Ujar Tuhan, mohonlah kepadaku, niscaya aku kabulkan. Coba kita lihati, kita lihati apa kalimatnya tuh, ud'uni, pintai aku jar Tuhan, berarti kalimat tuh perintah. Amun kalimat itu perintah, berarti amun kita berdoa, ya Allah nah, ulun berdoa nih handak menjunjung perintah pian aja. Soal kabul kada kabul tuh urusan pian. Kabul kadanya nih itu nah, ulun kada memperhatiakan, nang penting berdoa ini menjunjung perintah pian. Ya kah? Menjunjung perintah pian, maka itu nang paling tinggi derajat doa menurut ilmu tasawuf. Sebab inya kada memikirakan nang kabul kadanya tuh, nang penting bila menjunjung perintah pasti dia dapat pahala aja nya. Ya kalo? Urang nih menjunjung perintah Allah pasti sudah dibalas Allah, itu nang diuntingnya. Nang kabul kada tuh kada didoaan, kada dipikirakannya. Nah, itu tingkatan tinggi pang malah. Nah, itu urang nah ilmu tasawuf kaya itu inya. Inya niatnya kadada lain menjunjung perintah Allah, karena Quran memadahkan, "Ud'uni," pintai aku jar Tuhan. Seakan-akan kalimat perintah tuh. Bila kita menjunjung perintah berarti dapat balasan. Nah, itu paling tinggi lah derajat doa, yaitu menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pulang, ujar guru bahari melajari, berdoa yang paling ganal pahalanya nang kaya apa? Nang paling besar pahalanya yaitu rasa lilihatan Rasulullah. Rasa lilihatan Nabi berdoa. Nang kaya apa Nabi berdoa? Nabi berdoa, ini tangan ini sesuai lawan bahu. Jar Abah Guru Sekumpul, sesuai lawan bahu, pas bepintangan. Nah, di waktu inya berdoa tadi nah, marasaakan nang kaya ini Rasulullah berdoa. Nah, itu ganal banar tuh bila hati ada kesadaran kaya itu, nang kaya ini Rasulullah berdoa. Tasarah aja jar Abah Guru bahari, handak nang kaya ini kah, handak nang ditutup kaya ini kah, handak dibuka, nang penting bepintangan lawan bahu. Jangan di sini berdoa baandak di sini, di tempaha kebiasaan kita ya kalo. Mudah kalau tapi handak meminta jua. Amin ya kalo, amin. Nah, nang bagus tuh nah bepintangan. Nah, itu paling ganal doa, yaitu mengganang lilihatan nang kaya apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa. Mudah-mudahan ya lah. Mudah-mudahan tuh diingatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lagi, doa itu menolak murkanya Allah. Di antara doa itulah, doa itu di antara menolak murkanya Allah. Ujar Nabi di dalam satu hadis, nang kaya inilah artinya aja tuh. Siapa orang yang tidak meminta kepada Allah, Allah itu marah. Urang nih kada meminta lawan Tuhan, Tuhan tuh sarik. Ya kah? Makanya kita imbah tuntung sembahyang tuh mun kawa jangan kada berdoa. Bila kada berdoa, Tuhan tuh sarik banar habis saya, Pak RT ya. Ada ulang imbah Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Ada inya Allahumma lantas jalan hilang. Ditinggalakannya imam. Nah, paling sarik dah Tuhan kaya itu. Tuhan kada katuju nang kaya itu. Ya kah, guru anu tuh pang ya, jangan menyambati urang, kita aja jangan ya kalo. Jadi Tuhan kada katuju, jangan nang Allahumma antas jalan tuh jangan langsung hilang. Berdoa dulu, mun kada handak umpat banyak jua nah, berdoa dulu. Sebab Tuhan itu bila kada dipintai sarik, sidin tu bila kada dipintai sarik, apalagi imbah tuntung sembahyang tuh. Ya kah? Belain lawan kita. Kita ngini mun talalu dipintai sarik, inya makhluk. Ya kah, saban hari minta sarik tuh kita. Mun Tuhan balain, Allah katuju malah. Nah, jadi bila ma Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, baca Fatihah dulu. Ya kah? Baca Ayatul Kursi kah dulu. Subhanallah 33, alhamdulillah, mun handak badahulu jua tuh. Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, hanya ditutup Allahu Akbar kabir, hanya berdoa. Jangan hilang langsung, sarik banar Tuhan mun urang nang kaitu. Iya kah? Nah, jadi bagus tu lah. Ya kah, imbah tuntung sembahyang itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi penting banar lah nang kita nih nah. Nang penting lawan kita ini balapornya tuh nang penting. Makanya guru, di antara guru ini kan ada kelebihannya masing-masing. Di antara supaya sembahyang kita itu khusyuk, jar, di antaranya tuh, nang pertama, kita kada bagarak selain daripada gerak sembahyang. Ya kah, mata jangan ke situ kemari. Itu kan keluar daripada gerak sembahyang. Atau belenggang-lenggang kayak itu, kayak apakah? Ya kah, kada sesuai. Kena tertunduk-tunduk kayak apakah modelnya. Nah, itu kada khusyuk sudah di anggota badan. Nang kedua, cara khusyuk balapor lawan Tuhan. Kayak ini caranya. Sebelum sembahyang tuh nah, kan kita belum sembahyang kalo, kita handak takbir kada? Nah, ya Allah, ulun handak takbir, tolongi ulun. Tapi di hati aja kudu bapandir lah. Ya Allah, ulun handak takbir, tolongi ulun. Nah, gini padahal kan urang gagilaan pulang. Kayak itu aja, ya Allah nah, ulun handak takbiratul ihram, tolongi ulun. Jadi kawa merasaakan kita, Allahu Akbar. Nah, ya kah? Ini nang sedang aja dulu ya kalo. Ibarat tingkatan nang sedang bah. Kayak itu tuh caranya bah, supaya hati kita ini kada ke situ kemari, kurang jadinya. Kena kan kita membaca doa iftitah kalo. Imbah tuh handak membaca Fatihah kalo. Beucup pulang di hati, ya Allah, ni ulun handak membaca Fatihah nah. Tolongi ulun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sambil merasaakan pertolongan Tuhan tadi. Tuntung Fatihah kena membaca surah lah pulang. Nah, waktu handak membaca surah tadi, beucap pulang di hati, ya Allah, ni ulun handak membaca surah nah, tolongi pulang ulun. Nah, ya kah? Itu antik tuh lah, ngalih penjelasannya tuh. Supaya hati kita itu kada terlalu liar. Inya nang penting itu, nang penting tuh lah, balapornya itu nah nang penting banar, sebab kita ini lemah. Ya kah, hakikat seorang hamba ini lah lemah. Jadi wajar aja balapor dulu. Ya nang kisah nang kayak Abah Guru Sekumpul bahari, Nabi Musa. Nabi Musa ini kan sakit gigi, jar sidin sakit gigi ya kalo. Lalu balapor lawan Tuhan. Kan Nabi Musa ni wa kallamallahu Musa taklima. Nyaman banar berhubungan lawan Tuhan tuh Nabi Musa. Ujar Nabi Musa, "Ya Allah, ulun sakit gigi, apa obatnya?" Ujar Tuhan, "Tuh makan rumput." Makan tuh rumput, lalu dimakan lah oleh Nabi Musa rumput tadi. Sakalinya nang kaya membuang kalimpanan, ampih apa sana? Ampih. Kada lawas sakit gigi pulang Nabi Musa. Mbah sakit gigi, marasa tahu sudah obatnya tadi, rumput tadi. Langsung ai Nabi Musa maambil. Pak, taguk. Apa nang terjadi? Batambah sakit sekalinya. Batambah sakit. Ah, jadi Nabi Musa, maka semalam Tuhan menyuruh rumputnya nang ini jua. Kenapa mbah ditaguk batambah sakit? Lalu lapor pulang Nabi Musa lawan Tuhannya, "Ya Allah, semalam ulun sakit gigi. Rumputnya nang ini jua nang ulun makan. Ya kah? Nang semalam ulun ampih. Nang ini," jar Nabi Musa, "nang kedua ni betambah sakit. sakit, nyawa jua salah jar Tuhan. Nang semalam ikam balapur, nang kedua ini kada balapur, nah, nang ini pang. Nah, jadi penting banar lah, penting banar balapur lawan Tuhan itu. Iya kah? Penting banar balapur dengan Allah. Nah, mudah-mudahan lah kita sembahyang tu nah, amalakan dulu. Nang masalah nang tatinggi pada ngitu kaina dulu kita ya kalo. Ini ada tahapannya, kada mau pang. Mun langsung ka tinggi situ kalau pina kada tahan pulang kena ya kalo. Nah, jadi disuruh kita balapur. Nah, kenapa kita disuruh berdoa dulu? Karena doa itu sepaling tinggi ibadah kepada Allah. Sepaling tinggi ibadah kepada Allah yaitu meminta kepada Allah. Sebab apabila hamba tadi meminta kepada Allah, di situlah letak kelemahan seorang hamba. Disuruh balapur terus. Handak baapakah, balapur dulu nang penting. Ya kah? Nah, di sini sedikit lah, ada 5 menit lagi lah. Kawa aja nah. Nah, ujar Imam Al-Ghazali, waktu-waktu yang mulia nang bagus untuk berdoa tu ada waktunya. Ada waktunya nang bagus. Kayaumi Arafata, seperti hari Arafah. Nah, ya kah? Hari Arafah itu di dalam kitab Ihya, di dalam kitab Azkar ada jua tu. Bagus di situ waktu-waktu yang mulia berdoa di hari Arafah. Berarti tanggal berapa tu? Tanggal 9 Dzulhijjah. Wa syahri Ramadan, dan bulan Ramadan bagus jua berdoa di situ. Ya kah? Wa yaumil jumu'ati, dan hari Jumat bagus jua. Wa sulusil akhiri minal laili, dan sepertiga akhir daripada malam. Jam 1, jam 2, jam 3, jam 4 tu mah banyak guringan urang di situ ya kalo. Nah, itu pang, padahal pengabulan cuma banyak guringan. Tu bagus jua waktu nang itu. Heeh. Nah, ada kisah lah ni, ini dasar bujur pian nang ini mau maamalakan lah nang sepertiga malam ni dasar pangabulan, inya urang guringan. Nah, urang nang meminta kada tapi ada, kita meminta, nah itu pang. Urang guringan kita minta, nah itu pang. Kada banyak antrian nang itu. Urang bahari ada urang datang ke rumah pian. Anu, laki ulun jar, babini pulang jar. Nah, iya ulun nih bah. Mbah itu, anu, kada tapi mau bulik jar. Kada tapi mau bulik. Asa pusang jua nang bini nang tuha nih, jakanya bulik aja kada papa. Bahanu sebulan kada taganang lagi ulun nih jar. Rupanya kaya apakah nang laki nih ngini. Sudah jua ulun jua minta banyu ka wadah tuan guru, ka urang-urang nang tahu. Pina kantul jua jar. Kaya apa yu menurut pendapat pian jar? Majun ulun ni kada alim jua. Iih, ulun tahu, ulun bedagang lalu lain tuan guru jua ulun nih. Boh jar ih. Kada jar. Ulun ja bedagang gawian jua ulun nih. Ngapa pian betakun lawan tuan guru sana? Oh, ulun tahu ja pian nih jar ih. Betakun pang minta pendapat aja jar ih. Anu, kaini aja ulun pian badoa pang nang sepertiga akhir malam nang itu. Pian sudah jua kalo wadah tuan guru habis sudah. Banyu-banyu tuan guru habis sudah dipintai kada. Tatap nang laki ini kantul. Badoa, bangun sidin, digawi sidin kada langsung kabul situ sini pang lah. Men 2 bulan ada. Imbah tu datang ke rumah, alhamdulillah jar. Anu, ampih jar babini nih itu. Imbah itu wadah guru Juhdi jar, kada bisa parai lagi pengajian. Bahari jangan handak tahu di pengajian, wahini wadah Abah Haji tu kada bisa parai. Sampai wafat Abah Guru Juhdi itu kada bisa parai. Han, saking manjurnya cuma ngalih banar maamalakan nang jam 1, jam 2, jam 3 nih ini ya kalo. Nah, itu pang nang ngalih banar, berarti doa itu kabul banar. Dan lagi, apalagi waktu-waktu nang bagus, wa waqtil ashari, waktu sahur, nah itu barang nang 5 menit lagi parak ajan subuh, bagus jua di situ berdoa. Ya kah? Bagus jua berdoa di situ. Nah, itu waktu-waktu nang bagus. Dan keadaan yang mulia pang, waktu keadaan nang bagus kita berdoa. Tadi waktunya kalo, ini waktu keadaannya. كحالة السجود, dalam keadaan sujud, sujud terakhir kah? Bahasa Arab lah, jangan bahasa anu, mun bahasa Banjar ja di hati haja. Doakan siapa kah, siapa kah di hati ja. Itu bagus jua. ونزول الغيث, dan ketika turun hujan, bagus jua berdoa di situ. وإقامة الصلاة, dan ketika handak mendirikan sembahyang, ya tadi antara ajan dan kamat. Nah, bagus jua berdoa di situ. وبعدها, dan sesudah sembahyang lima waktu jangan kada berdoa. Minta berdoa kita. Nah, ya kah? Kemudian, nah, nang terakhir lagi, وحالة رقة القلب, dan keadaan lembutnya hati waktu kita pina tanang banar, tang nyaman banar, pikiran apa nih? No, berdoa di situ, berdoa. Nah, itu di antaranya apa? Bagus keadaan-keadaan di dalam berdoa. Nah, ya kah? Nah, nang minggu akan datang kita membicarakan tentang adab-adab doa. Ini kisah anu tarus nih lah. Kita nih apa? Amaliyah-amaliyah tarus nah. Mbah, munnya ilmunya aja dikaji, amaliyahnya kadada, kada kawa. Ini harus ada ilmu, ada amal. Nah, alhamdulillah, sebab nih gin dulu lah. Nah, sedikitnya guru pian tuh membaca, nah itu pang kada kawa. Bahari kawan pian lah. Kawan waktu ulun belajar kitab ngini nah wadah guru Qadri. Sekali bapandir lagi lah. Kenapa ikam baca kitab nang tipis ngintu ja? Ngintu dibacaakan ja paling seminggu ja tuntung ja. Badiam ja ulun nih. Baranai ja ulun nih. Wahini inya supan sorang rupanya melihat di YouTube. Aja sedikitnya membaca banyak banar menjelasakannya. Han, jadi jangan menghina urang ya kalo. Ini halus banar kitabnya ja. Ih, ngini ja paling sebulan tuntung pembacaan. Baasa pulang kitabnya kena ja. Ih, sekalinya ada ya urang lah nya, Allah nang memberi petunjuk, Allah nang memberi ilmu. Nah, wallahu alam lah, itu aja dulu. Nah, minggu nang akan datang bagus kita membicarakan tentang adab-adab doa. Wallahu alam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Anu kah, kada anu kah? Tahlil kah? Kada. Tahlil akan, betahlil lagi. Biar satumat.